أو قاس خاري مخار مدير يهد كو باشا تاتو كيوش تيو تيو تو يهد كو باشا تاتو هاي بدو كون تيو تو يهد كي قدنا كيو نعم تو عن جهد أنا يهو نعم تو وزايت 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 بوتا تاتو كيو نمو تيو بوتا بولا Наоборот, бота тюй болмайды, бота тюй болмайды. Ана баса не бол? Баса тату болады. Бота ше? Бота, бота болады. Өзім, білмейм мен. Сіздер түсініп атысыздар ма, тюй? Тюй мен ботаны білдім. Төрт аяқты да. Төрт аяқты да. Баса тату. Өзі ана баса, мынадан кейін өз төрт аяқты болып болады өзі. Кеттік. Төрт аяқты да. Төрт аяқты да. Бота тату, екі аяқ.